Země pohádek vám prináša jedinečnú kolekciu 60 najlepších večerníčkov. DVD vychádza každý týždeň v našej distribučnej sieti za rozprávkovú cenu. Predstavujeme vám nasledujúce 3 DVD. Mám jemný kožíšek, packy a ocásek, dlouhé vousy, velikánské modré oči a hebký čumáček. Volají na mne, pojď sem očko, ale já nejdu, protože nejsem žádné očko, ale kocourek modroočko. Se mnou tu žije dvojnožec. Je hrozně veliký a chodí jen po zadních. Po 4 běhá jen, když chce, abych si s ním hrál. Dvojnožec má tlapky docela holé a nedovede škrábnout ani z legrace. Haha, musím dávat pozor, abych mu něco neudělal. Kdykoliv dostanu pohlavek, vždycky se urazím a jdu do svého pelíšku. DVD Príbehy kocúra Modroočka, ktoré vychádza za týždeň, sfilmovala Hermína Týrlová podľa slávnej knižky. Když se už oba na sebe mračíme dost dlouho, ustoupím já, protože vždycky ustoupí ten moudřejší. Potešte deti obľúbenými príbehmi kocúra Modroočka s Bielovousom, s Rzundom, s Kiki, s Dvojnožcom a ďalšími štvornohými priateľmi. Už za 2 týždne sa môžete tešiť na DVD Krtkové dobrodružstvá 5. Sú to ďalšie slávne dobrodružstvá. Krtko a orol, Krtko a hodiny, Krtko a flauta, Krtko a žabka a ďalšie. Haló! Haló! Na! Doplňte deťom Krtkovú malebnú kolekciu na DVD od Zdeňka Millera. Jednou se ozvala u ohrady z plakátu. Za 3 týždne na deti čaká Chlapec z plagátu na DVD. Ako to všetko bolo? Ako Lukáš objavil na plagáte kamaráta úplne rovnakého chlapca ako on? Co to máš? Zeptal se kluk z plakátu. Foukací harmoniku. Dostal se mi k narozeninám. Ty nevíš, kdy já mám narozeniny? Otázal se kluk z plakátu žádostivě. Já si myslím, že bych je měl mít stejně s tebou, protože já jsem vlastně ty, jenže na plakátě. Podívej, jak jsme si podobní. Schází ti jenom harmonika, povídá Lukáš. A kluk z plakátu se toho hned chytil. No právě. A vlastně bych ji měl dostat, když mám taky ty narozeniny. Ale já mám jen jednu, bránil se Lukáš. Leda, že bych ti takovou harmoniku nakreslil. Dobrá, ne? Zeptal se Lukáš. Kúpte deťom DVD o chlapcovi z plagátu a prežite s ním a jeho kamarátom veselé a vtipné dobrodružstvá. DVD neopakovateľne nahovoril František Filipovský. Príma! O ničom nerozmýšľajte a choďte do našej siete. Aj vy máte teraz jedinečnú príležitosť zozbierať pre svoje deti kolekciu 60 najlepších večerníčkov. Na nič nečakajte, hľadajte svoje obľúbené rozprávky s obrázkom večerníčka a naplňte týmito kúzelnými príbehmi rodinnú pokladnicu rozprávok.